1-234-1234. Malɛ kɛ thiaŋ ɣän Ci Bärɔn Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th thiaŋ ɛmɛ go̱o̱ri ɣöö tëë ti bi kuën yɛ ti bia rɔɔdun pal piny kɛ kɛ yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛn liɛŋdiɛn bi yɛn kɛ nhɔk. Ɛn walɛ ɛ yiëë lat cäŋ kä 3 kä pay ɛn 8diɛn. Ruɔ̱n 2022. Ɛn jɛn ruac ɛnan ɛn go̱o̱ri ɣöö cuɔp ɛ lɛɛr, ɛ ruac mi go̱o̱ri ɣöö bä cuɔp lɛɛr kä dho̱l ɛ tɔt ɛmɔ. Mɛ te kä Khartoum ɔ mi tok Nyajany Dey Wɛŋkuur kɛ kuäthni. Kä tämɛn cɛ lɛ tac ɛ lo̱w räth ɛ kä mɛn diaal tin ruac kiɛ dɔ̱ŋ ci jɛ gak kɛ mɛn daan in lätdɛ. Ɛn jɛn ɔ, guɛc ɛn guɛc ɛ jɛ yaŋ mɛn duŋ mi nhɔk jɛ wut ɛ ruac ɛmɔ deri jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ruac ɛ kuäth kɛ mɛn kɛ jɛ mɔ deri jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci jaŋ ni ɣa̱c ɣöö ɛ kul ɛ nhɔk ɔ kä ɣöö bɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jakä ni jɛ kä ja bɛ jiääk kɛ jiääk mi bɛ leny ni jiääk mi ka̱n mi nɛn. Ɛn jɛn ɔ kä jɛn ɔn cɛ jiääk already. Mɛn kualɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn ti lat tɔ, I don't think ni kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö tin kɔn tin la la̱a̱tkɛ. Ciɛ ma ti wut nɔ cɔal Riɛk Macar Teny Dhurgon ɔ. I don't think ɣöö kɛn ti lat tɔ kuɛ kɛ bay. Alo kɛ ti gɔw wee jɛ kɛ ti jiäk kä jɛ. Cäŋ ni ma ka̱n wä lɔc Gat Macar ɔ. Kɛ ɣöö ti lat tɔ ɛn tämɛ ce̱tkɛ tuk ëë ci tok ɛmɛ kuäth Nyajany Dey kɛ jɛ. Ɛn tämɛ cia lɛ ben wä yɛn ɛ nyan ciɛw. Kä dɔ̱ŋ bia lɛ ben wä yɛn ɛ ciek dɔ̱diɛn mi ci ji̱ gak kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ cukɛ lät. Mɛn dɔ̱ŋ dee kulɛ la̱r yaŋ mɛn ɛ ɣöö ji̱n wurɛ mi tëë kɛ ram mi ci ji̱ jiök lät ni jɛ. Duɔ̱ɔ̱r la gɔaa ɛlɔ̱ŋ mɛ lät gua̱ndɛ jɛ mɔ. Ala ɣöö bɛ raar lɔɔcdɛ. Jɛn ɔ lakin mi kuɔ̱k kɛ ji̱ ɛ ɣöö latdɛ. La bɛcɛ ɛlɔ̱ŋ, la bɛcɛ. Kɛ ɣöö ni ɛn ta̱a̱ dan ɛ te ji̱ mɛn ku kɛ lat kɛ ŋɔak. Cikɛ lat ɛ ɣöö ji̱n märtä. Lat kɛ la ɣöö puɔ̱nydu bɛcɛ, la ɣöö ken yɛ plan ni bi kä lat. But tëëkɛ raan kɔ kɔ ni rɛy United States ɛmɛ kiɛ rɛy Australia kiɛ Canada, as well as Europe, mi dɔ̱ŋ ci ji̱ jiök lätni ɛ ce̱tkɛ mɔ la ja̱ lar mɔ nɛnɛ i̱ Nyajany Dey i̱ tëëkɛ yio̱w ti ŋuan i̱ dɔ̱ŋ ca na kɔk diɛɛk wä jɛ pɛ nyɔk ni kɛ mi luɔc jɛ ni kɛ wɛy la lat jɛ mɔ ɣöö mi tëëkɛ ram mi ci ji̱ moc kɛ problem, ci mɔ ca ji̱ moc kɛ problem raan ɔ. Guɛcɛ jɛ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ ku ni nyuur la nyuur kɛ ji̱ kä bɛ ji̱ pur leth ku lat di mi ken ni rialikä rɛy lɔaacdu. La jiäkɛ ɛn jɛɛn. Kä guɛcɛ ni jɛ ci jak ni IO kä ja̱ bɛ gɔaa, IO ji̱n ni nhɔk mɔ. Jak ni jɛ kä ja̱ bɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛn jɛɛn. Ku ko̱r mɔ lɛɛl mɔ kuäth nyi̱t kɛ jɛ mɔ. Tëë ram ciɛ lät, tëë raan puc. Absolutely, to me, I'm very optimistic that te raan thi̱n mi ci ji̱ ɣɔ̱ɔ̱c do that. Ɛn jɛɛn kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱a̱n wä lät duɔ̱ɔ̱r mi bä raar lɔcdu. Mɛ la ɣä cakɛ kä mɛ ɣän ca ŋä kɔk ruacɛ kɛ ɣöö ca ŋä kɔk no. Ka̱n ɛ kɔk ɛ raan. Radio mɛ tuɔɔk ɛ jɛ mëëdan ala ɣöö ɛ jiäk ɛ lɔcdä kɛ näk ɛ ca näk Nuääri. Kɛnɛ agenda mëëdan ɛ jäl kɛ Gat Macar guɛcɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ jɛn agenda min dɔ̱ŋ. Dee mëë ci tuɔɔk kɛ 2013 derɛ resolve. But cɛ kulɛ ben pëël ɣöö jäl wun mi di̱i̱t kɛ duundɛ, jäl nɛy kɛ duunda. Ɛn duundɛ mëë jäl kɛ jɛ jɛn ci cu ben wä jɛrɛ jɛ, ɛ cɛ kɛn nɛy diaal tɛ kɔn ti kuc la gaŋ dɔɔr, ti ci rɔ sacrifice. That ɣöö bikɛ ko̱r ɛmɔ bi kɛn ɛ tɛr. Cɛ kɛ cu wä jakä ɣöö cɛ kɛ nyäk kɛ ŋäc, ɛn jɛɛn, cɛ cu wä ŋa̱c ni rɔɔdɛ. Kɛnɛ Nyajany well, ɛn decision ni cakɔ mɛk ɛ ɣöö bakɔ loc kä kumɛ mi tëë thi̱n ɔ. Mɛ kuëë jɛ lɛ go̱r ɔ ɛ jɛn dee wä nyuur thi̱n kä rɔaadɛ mɔ. Dee nɛy tin kɔ̱kiɛn tin guic ɛ they are too dangerous, derɛ kɛ kulɛ sideline. Dee kumɛ kulɛ wä mat yɔɔk kɛ jɛ, dee wä derɛ wä lar nɛnɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ thia̱a̱c go̱o̱r kɛn wä bikɛ kumɛ yuan mac. Well, kɛn happen that way. Kumɛ Junub Sudan ɛ kua leader Salva Kiir Mayardit ɔ. Ɛ kumɛ dan kɔn diaal lar kɔn kɔn Nuääri mëë dan wä nɛnɛ i̱ ca ciɛ man kɔn i̱ ca kɛ näk. Ɛn jɛn ɛ kumɛ Junub kɛn 64 tribes thil ram bikɛ woc rɛydɛ. But kɛn differences diaal ti kɔn tin da̱k kɛ ciëndan kɛ kɔn bikɛ solve, kɛ kɔn bikɛ solve kɔn diaal ɔ. Ciɛ mɛ cɛ cu nhɔk ɔ ba vice president. Ce̱tkɛ mëë cɛ nhɔk ɔ ba vice president kɛ 2016. Ɛn täämɛ cɛ bɛ nyɔk nhɔk ɔ ba vice president. Well, cin bi lɛ kɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ a jɛn ɛmɛ jäl kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn kumɛ Junub Sudan. Ɛ jɛn cɛ wä thi̱n kuëë lɛ go̱r bi nɛy kä kiɛn I̱ bikɛ te jɔ̱ɔ̱r thi̱n well ci nɛy bi a allow ba happen. Luni ɣöö tin bi rɔɔdiɛn wä nuɛn rɛy jɔk a nɛy wäkɛ nuɛn kɔn diaal kɛɛl rɛy kumɛ kä Jinub Sudan. Ɛn dee jiɔkni yi̱i̱ wurɛ, back off a little bit. Kɛ guɛ yɛn dämɛ ce̱tkɛ mɛn jɛ lar mɛ da̱a̱n ci jaŋni ɣa̱c ɣöödun mɛ mɛ ti yɛn thi̱n yɛ Riɛk Macar ɛ bɛ gɔaa. Dhak ni jɛ ja̱ bɛ te lo̱o̱k ti ŋuan ci mɛ bɛ tekɛ lo̱o̱k mi ci nyi̱i̱th jiökɔ kä cɛ te thi̱n already. Luni ɣöö ɛ jɛn message in guiɛcɛ kä ɣöö dɔ̱ŋ dee ka̱m ji̱ ji̱n young man ɣöö back off a little bit. Ɣän ni stop kuëth ɛmɔ yɛn ɛmɛn ɛn jɛ ɛnɔ. Ji̱n la jal liŋ mëëdan ɣöö la ŋa kuëthkɛ ɛmɛn. Mɛn di cɛn ciötkiɛn bi la reveal van tämɛ. Lakin kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ mission. Cɛn kɛɛr kɛ mɛ lat kɛ jɔɔt ɛmɔ. Ɛ ɣän ɛ wä ahead doing whatever I think is right for me. Ɛ jɛn bi kulɛ succeed kɛ jɛ radio mɛ. The international radio around the world. Ɛ la ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn in go̱o̱r ɣöö bä la̱r ji̱ kä ɣöö mi tëë ram ci ji̱ ɣä ji̱ wä lätni jɛ. Guɛy jɛ di rɔɔd ka̱p cuɔ̱ŋ amäth. Lat ni gɔy ka i̱ ɣöö tin dee nhɔk jɛ. But ci ɣöö bi wä kä mɛn wi̱i̱ kɛ kueth kɛ nyin lɛɛr diɛn ni kueth kɛ nɛn. It doesn't make sense at all. Ci ɣa̱c ɣöö ja̱a̱c cɛ cär kɛ ral kuɛt kɛ jɛn dämɛ ɣa̱c ɣöö. Jɛn message in go̱o̱r ɣöö bä la̱r ji̱ kɛ thok nath kɛ thok nɛn nath kɛ jɛn gua̱a̱th thiaŋ ɛmɛ. The last time ɛn walɛ mi dɔ̱ŋ ka̱n wä rɛc kɛ jɛ kɛ ŋuɔ̱t kä mission ɛn dan ɛn ta̱a̱ thi̱n. Yɛn my audience diaal, thank you very much for look out for me. Ci lɔcdä tɛth kɛ message ni ti kɔn tin cia jakä, tɛth lɔc mi di̱i̱t kä. Rɛwdɛ ɛ jɛn.